Welcome anan amin ng datako kakabsat. Kay so before to kay Rugian, special thanks kani to Rogi and Konyang OFW for requesting this tutorial. And of course, thank you mananam amin kinyayo karkaro sin patuloy pa ng support tayo sina YouTube channel tako. Okay, so very common kakabsat this strumming pattern na. Then usually is usaron tako. Then bass, up, down, up. Okay, so na din bass part, din na ilang 6, 5, 4, up, down, up. Kasi pares tako. Kakabsat. Uyak iniing saan. Okay, so kami lang kakabsat di verse 1 na and iparas tako din verse 2. Tatawa ay noang miman biyahe. Masapul na bigsan. Sabayan nyo lang kakabsat. Isangat ay kalsada. Okay, so kamanariabo kakabsat di verse 2 na, and actually pare-parehas amin ay chord progression manrugisin verse 1, 2, 3, 4, and 6, 7, 8. Okay, so pare-parehas amin di chord progression ni D. And then, umikiyabos in verse 5 yung verse 9, man iso abo di chord ay nausar si D. Okay, so iparasta ko din verse 5 na, tapno may lata ko din chords ay nausar si na. Kalsada, umaag, pumintas. Daan mikod pabang mapadas. Manbiyahe. Sabayan nyo lang. Tabagan ko da din pagrigat. Okay, so kami na rin kakabsat di verse 5 na, and itret ako sin verse 9, and diretso ako sin ending. Kanayon ay ibagan di manina. Anak ko siya di nam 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 nam. Sabayan nyo lang. Lugar ay nakuha. Diretso ako sin ending. Ulay no sinulipan balinan. Wiyam lugar ay nakuha. Okay, so kaman na nilang kakabsat, and ilahata ko lang din complete lyrics sa chords na isa description tako isa baba. And see you man na ni next tutorial tayo.